Imana ibaheza umugisha. Amen. Ibintu bikomeje kumera neza cyane kandi ni byiza n'iby'igikundiro kuko Imana ikomeje kubana natwe. Amen. Rero reka dutanga umwanya kubifuje gushima Imana. Handitse abantu babiri bo bifuje gushima. Rero mu bashyitsi ho bahari umuntu utamenye gahunda uko ziteye, nawe twomuhereza umwanya umuntu umwe kandi minota mike kugira ngo tubashe gutambutsa umwanya w'amashimwe. Umuntu wa mbere wanditse gushima yitwa Jaiden Bienfait, yasabye n'igisirimba ngo cy'iminota 3. Ukurikiraho ni Madame Pasteur Mutabazi. Reka duhere kuri Madame Pasteur abanza ashime kugira ngo uriya w'igisirimba aje gushima wa nyuma nawe tumugere ku byifuzo byiwe. Ni karibu kubashima. Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe. Mbere yo gushima reka mbwire Prince haguruke azafashe za Haleluya 3 kuko nyabigambiriye. Imana icyubahiro. Nibaza n'indi mikrofone naje uko ndumva nkeneye kuzakira arazitera naje nzakira. Bwana asifiwe sana. Ahimbazwe Yesu. Haleluya. Mama Pastor dukora hamwe hara hepfo nabonye asize ikintu kuri state ndamwaza tuse Mama Pastor bigenze gute? Arambwira ngo ikibazo cyari cyabaye. Arambwira ngo Imana yashinze ndanesegwa. Nabonye state yo mpitamubaza tuse bigenze gute? Kubera kuko tubanara kwa Sioni kandi tukazaka bakutura. Tukaza tubazanya ngo se bigenze gute mu masegonda. Ariko mbwizi Imana iranyumva yeme. Nasengeye pasteur kubwo yamaze kubimbwira. Ndavuga ngo pasteur Imana takundi zo kugeza amahoro si kugarura amahoro. Ntakindi nari mfite cyo kuvuga. Reka shime za rero mfukamye 3 kubera ko naje narabigambiriye. Haleluya! Imana ibahe umugisha. Hema. Hello. Yesu ahimbazwe. Amen. Naje subira nyongereho 3 kuko ndatwara umwanya mutoya cyane. Amashimwe yanje kuko nyabigambiriye ari muri za Haleluya. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ahimbazwe. Ayibiwe. Haleluya. Amen. Iyo. Imana ishimwe cyane. Kimazi nadusomere muri Zaburi 103 umurongo wa mbere ugeze ku wa 2. Zaburi 103 umurongo wa mbere ugeze ku wa 2. Mutima wanje himbaza Uwiteka, mwabindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanje himbaza Uwiteka, niwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Shima Imana yuko Imana yatugiriye neza. Abangana gutya twese tukaba twabyute turi bazima. Imana yabikoze ishimwe. Si bisanzwe abantu tuzadufata nk'ibisanzwe. Ariko ntabwo bisanzwe abantu kubyuka ari bazima. Uko hariho benshi bari bakeneye yuko bobyuka ari bazima ariko batabibonye. Ariko twebwe twabibonye, Imana ishimwe yabikoze. Ubundi shima Imana yuko Imana ikomeje kutugira neza muri Karumeli. Imana ikomeje kwagura umurimo wayo. Namashimwe menshi ku mutima wacu. Nukuri umuntu ari mugera muri iri kanisa abone ingene rimeze, umuntu akumva aranezerewe cyane. Uko ryari rimeze nukuri ntabwo byari byiza cyane, ariko murabona ubu nyine bimeze neza. Kanisa ryaragutse, ryabaye rirerire, cyacuya amamoshware twayabitse ntawe ukiyawihanagura. Imana yabikoze ishimwe. Imana iheze umugisha abantu bose bagize icyo bakora ku bw'itorero.
uwatanze ifaranga ziwe n'ubundi bakomeje gutanga, Imana ibaheze umugisha mwinshi. Aho bakuye Imana yongera izindi nyinshi. Yesu ashimwe cyane. Ubundi shimiye Imana yuko Imana ikomeje kugirira neza ababyeyi bari bafite imitwaro hano mu itorero ryacu, n'abandi bahandi bataraba hano mu itorero. Imana yabagiriye neza bakaba bakikiye. Imana ishimwe. Kimpagurukije gushima ni ukuri nyarabigambiriye kuva kuwa mbere. Kuwa mbere pasiteri amaze kugira ikibazo yaravuze ati Imana irampana ukuri nze mu rugo rwacu zohagarara mu iteraniro nshimwe. Imana ishimwe cyane. Yambwiye yuko agize accident, gusa nyabanje kubona imodoka, nyohereje imodoka bakoreyemo impanuka. Ndavuga nti iyi modoka yavuyemo abantu bazima, ariko ngambirira Imana ndavuga nti Imana zoshima Imana yuko uzurinda abagenzi, iziturinda uko bukeye nuko bwije. Imana ikabana natwe, Imana ikagendana natwe, Imana ikagendana n'abagenzi. Ni ukuri abantu bose bazasabira abagenzi, Imana ibaheze umugisha. Amasengesho yayo ni yariya yakoze biriya pasiteri. Imana imugarura iminsi yo kubaho, n'abandi bose bari bari kumwe. Imana yabikoze ishimwe cyane. Ni ukuri byanteye gutekereza cyane. Ruriya rubaye nk'urupfu rwa kabiri Imana imurinze, asa n'urukandagiyemo agasubira akaruvamo. Hari ikindi gihe harashize nk'imyaka ine irashize yagize ikibazo hano. Icyo gihe mugenzi we bari bari kumwe ahasiga ubuzima, ariko Imana iramurokora kandi uwo munsi iwe aba muzima ntiyagira icyaba. Imana yabikoze ishimwe. Yanyibukije icyo gihe kandi cyari kigoye, cyaragoye mu buzima bwacu. Tugira ikibazo gikomeye cyane. Abari bahari barakibonye, cyari ikibazo gikomeye, ariko Imana irahaba, Imana iramurinda. Ahari ibyaza akora nibyo biza bimugarurira iminsi yo kubaho, agasubira Imana ikamwongerera iminsi kugira ngo abashe kuma kuyikorera. Imana ishimwe yuko yamugiriye neza. Kuwa mbere Imana ikamurinda urupfu, ubu nyine akaba ari muzima, ahari akaba ameze neza. Imana yabikoze ishimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro. Ni ukuri nyarabishinge mu nzu, habaye mu ijoro kuwa mbere turicara n'abana mu nzu, ndababwira nti muze dusenge dushima ibyo Imana yakoze. Ariko nyumva ideni ridashize, kuko nyabigambire ndavuga ati Imana ku cyumweru uzoshima kuko kiriya kintu wakoze. Ni ukuri Imana yo mu ijuru yabikoze ishimwe cyane. Naje kubw'inyubako nzoshiramo 200. Bwana Yesu asifiwe. Katamburiza Bibiliya dusome muri Zaburi 103 umurongo wa 2.
shimwa Yesu Haleluya, shimwa Yesu. ayeye warakoze Warakoze. Korali Hoziyana murakoze cyane, mureke tubongera amashyi kandi Imana ibaheze umugisha. Twarababariwe, Yesu yaratubabariye, Yesu yaraducunguye, ubu turi ishanga ryera. Amen. Iyo Yesu atari kwitanga byari bikomeye cyane, ariko tuzatugenda n'ibyishimo kuko twamumenye kandi tugaheza agaciro amaraso yiwe. Rero uzukora ibishoboka byose kugira ngo uzabone Yesu. Amen. Uza wicara ufata umwanya ukumbura ijuru, utekereza ijuru, ube muri bwa buzima bwo kwezwa, ube muri bwa buzima bwo kwezwa. Amen. Hari kenshi abantu baza bibagirwa, abantu bakaba mu buzima bw'ibirarane bw'ibyaha n'ibicumuro, ubuzima bwo kwivuruvunza, ubuzima bwo kwibagirwa, ubuzima bwo kunanirwa gutahura abari bo, abantu bagasa n'ibebega umusaraba. Ariko yihanganiye umusaraba, yihanganira n'uburemere bwawo, yihanganira ibitutsi, yihanganira inkoni yakubiswe, yihanganira ikamba ry'amahoro, yihanganira amashyandwe yaciriwe, yihanganira kwambara ubusa ku mugaragaro kugira ngo nje nawe tubashe kubaho. Amen. Murakoze cyane, nituza kubona umwanya turaza kubongera kugira ngo dukomeze turi mu byiza by'Imana. Rero tugeze mu mwanya wo kwakira amateraniro. Reka dusabe umubyeyi wacu umushumba haguruke atwegerereze amateraniro hamwe n'abashyitsi. Haleluya. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Turashima Imana muri iki gitondo cy'umugisha. Imana yaturamukijeho abangana gutya twese tukaba twabashe kuza guterana. Ntabwo ari ibisanzwe, ariko kuba Imana yabikoze ikaturinda tukabasha kuza mu nzu y'Imana. Imana yabikoze ibishimirwe. Haleluya. Tubahaye ikaze mwese abagize itorero Karumeli, uhereye ku bashumba, abakozi b'Imana batandukanye mu madepartema atandukanye, mwese abakozi b'Imana bateranye kugeza ku bana batoya bacu, mwebwe mwateranye hano imbere y'Imana, turabahaye ikaze ngo mwiyumve imbere y'Imana, n'Imana iduhana n'imigisha twese. Haleluya. Haleluya. Turi kumwe n'abashitsi baba bateranye natwe bava hano mu matora atandukanye mu gisagara ca Bujumbura cyangwa baturutse mu ntara z'igihugu. Baba bari hagati yacu, arashobora kuzamura ibiganza tukamubona, tukamuheza ikaze kubana natwe. Ndamubona, ni mu byaguruke mu cyubahiro cyanyu, muhaguruke rwose, muhaguruke abari hagati yacu baturutse ahatandukanye. Abashitsi ndababona. Bwana asifiwe. Teraniro twese. Haleluya. Turabishimiye kubabona abakozi b'Imana aho mwaje muva, ariko mukaba mwashimishwe no guterana natwe muri iki gitondo mu itorero Karumeli mu cyubahiro cyanyu n'imirimo musanzwe mukora mu matorero muvamo. Turabiyegereje, turabishimiye, turabanezererewe, tubahaye ikaze. Imana ibaha umugisha. Mu nyemere tubakomere amashyi menshi cyane, tubaheze ikaze. Murakaze, n'Imana iduhana n'imigisha twese. Haleluya cyane. Haleluya. Turi kumwe n'abadukurikirana online, abakristo bacu, inshuti zacu muri hirya no hino ku migabane itandukanye, ariko mwashimishijwe no kubana natwe cyangwa se muzadukurikirana hanyuma. Imana ibaha umugisha, dusangire umugisha w'Imana. Imana ibagirire neza, Imana ibagirire neza. Mu nyemero tubakomere amashyi menshi cyane. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Haleluya. Sinareka
mbere yuko twiyegereza umuvugabutumwa wacu sinareka gushima Imana kuri iki gikorwa mubona aho kigeze, aho twavuye n'aho tugeze turakomeje, ibintu birushijeho kuba byiza cyane. Kuba rero mwebwe abanyetorero abari hano n'abari hirya no hino badukurikirana bagize icyo bakora ndetse bakomeje no gukora kugira ngo inzu y'Imana tuyisanure ise neza, imere uko imeze, izarushirizaho kuba nziza kurushaho. Rero munyemerere mwebwe muri hano, Bwana asifiwe, umuntu ukwegereye mwicaranye umumpera ukuboko umubwire ngo turagushimiye, Imana iguhe umugisha, Imana ikugire neza ku gikorwa cyiza uhakora. N'utarakora arabyumviramo kandi arakora, umumbwire gusa ngo Imana iguhe umugisha. Ariko ndabizi ko mwakoze, ndabizi ko muhamukora, ndabizi ko muhamukora ibikorwa bidasanzwe. Murebe bino bintu ukuntu bimeze, nubwo bikimeze uku ariko bizoza bigenda bihinduka uko bukeye n'uko bwije. Haleluya, turabashimiye, Imana ibaha umugisha. Imana ntiza yibagirwa imirimo y'urukundo umuntu akorera Imana ndetse akorera n'abantu. Imana ntizabyirengagiza, uko n'ukuri kw'Imana. Bakristo bene data, mukomeje gukora imirimo imeze itya mu nzu y'Imana, Imana ibibahera umugisha. Haleluya, mwakira umugisha w'Imana. Haleluya. Muri icyo gikorwa nari mvuze, murabona ibintu bisigaye hano, hakenewemwo iripu hano, udupfuko 10 twisima, ibeni 2 z'umucanga, n'abakozi bazakora kugira ngo hano nicyo gikorwa kigiye gukurikiraho bahakore neza hose, bahashiraga swagara, bahashire n'akarange kezi. Nukuvuga ngo ya marange mwari mumenyereye ya yandi muheruka si yazobamwe, hazobamwe ibintu bisha gusa. Ariko ibyo byose bikorwa n'iki? Bikorwa n'uburyo, kandi uburyo ni bande? Ni twebwe. Ndashimira abakomeje kwitanga bisubizamwe inshuro 2 zirenga 2 3. Ndashimira bitanze, ndashimira n'abafite umutima wo kwitanga kugira ngo inzu y'Imana ise neza. Icyo nicyo gikorwa muri iki cyumweru kizakorwa. Nukuvuga ngo tuzogeza ku cyumweru hano hantu hasa neza. Iyi background igomba gukorwa mu bundi buryo bwiza kandi bwiza cyane. Ibyo nabyo ni uburyo bisaba. Turacyari ku kivi, dukomeze dukorera Imana kandi bizagenda neza. Nari mvuze twaganiriye n'umukozi w'Imana, famille ya Diacre Butros, ndabona madame wari hano, akomeza kumbazaho tugejeje igikorwa aho kigeze. Mubwira nyine kitugezeho, arambwira ngo n'umuryango we utwo dupfuko twose tuzokora ikanisa ryose aradutanze. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Diacre, umutugereza amakuru mubwire ngo itorero twagushimiye, namwe turabashimiye, Imana ibaha umugisha. Nukuvuga ngo hano hasigaye iki? Mwumva ibintu ukuntu bizabige. Hasigaye umucanga ni ibeni 2, hasigaye twa projecteur nka tungahe, niyi ngagomba kuba hahaka neza, hasa neza. Bwira uwo mwicaranye ngo hasa neza, ni ukuri kandi ni wewe bireba. Nanje n'umuryango wanje esa nangahe harya umucanga? Oya, sinavuze 2, navuze ibeni imwe ni ibihumbi. Nanje ntanze n'umuryango wanje ibeni imwe kugira ngo n'akazi rimwe kibagahagarika inyubako, n'akazi rimwe bama batangira.
undi wumva yotanga iyindi bene cyangwa ukumva hari ikindi wokora kugira ngo inzu y'Imana tuyisanure ise neza nirange n'ibindi n'abakozi barakenewe. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Reka rero twakire umukozi w'Imana abyaguruke Pastor Noah Tagawa kugira ngo tubashe kumwegereza. Dukomere Imana amashyi menshi cyane twese. Mukozi w'Imana, ntituvuga byinshi, uri inshuti yacu, uri inshuti y'itorero, turakorana kenshi mu mirimo y'Imana. N'umugisha kuba Imana yabashoboje kugira ngo muze kubana natwe, mugabura ijambo ry'Imana, imitima yabera igubwe neza. Kuba rero mwemeye ubutumire, tukaba turi kumwe nejo bundi turacyari kumwe, udusanze mu nyubako ariko nizimara neza kuzura, tuzafatikanya namwe n'abandi benshi kugira ngo tuze dushime Imana. Turagushimiye rero, Imana iguha umugisha. Munyemere tuzamura ibiganza kugira ngo tubashe kumwiyegereza. Wumve ko tukwiyegereje hano mu nzu y'Imana. 1 2 3 urakaze ene data n'Imana duhana imigisha hamwe natwe. Amen. Twongere kandi duharure tuze gukoma mu mashi menshi tumuheza ikaze kugira ngo yiyumve. Ndabona bahagurutse kugira ngo babashe kumwakira abakozi b'Imana. 1 2 3 amashi menshi ku Mana, amashi menshi ku Mana yacu. Kaze Imana iguha umugisha. Kugira ngo sinongere kugaruka hano, amatangazo duterana hagati mu cyumweru zaburake za buri munsi. Kuwa gatatu n'aba mama, kuwa kane n'amasengesho, kuwa gatanu tubitangaje kabiri tudaterana kubera impamvu z'inyubako, ariko turizera ko izi nyubako zigiye gutangira bizashitse kuwa gatanu zifite aho ziherereye kugira ngo duterane kuwa gatanu. Hanyuma irindi tangazo rigira kabiri ni umugambi wa Vision Nehemia. Nkuko mubizi abantu bakomeze bitange bya 10,000 ku mukristo wese ubatijwe. Abantu bitanze mu nyubako mukomeze mukore, Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Hanyuma gahunda zindi zose z'amasengesho yo ku Karago zifunguro ryera bizatangira mu kwezi kw'Icyenda mu cyumweru ca mbere tuzabibabwira. Imana rero ibagire neza, Imana ibafashe. Igitaramo kiri muri Kanani, Imana ibahezagire, Imana ibagire neza. Reka dusubize umuyobozi umwanya. Koze cyane umushumba, tumwongera amashyi menshi cyane.